Ainmhithe an réine a chur in na tíortha á thua go bhíonna hóin. Ach bhíoch na féanaí sin in éiring go dtí gur cuireadh deireadh leo de bharr gantanas bíg tuairemis 10,000 bliain á shin. Bhí ré na hÉireann teach an deireadh san na blianta sin, agus ahrú anmhór a teacht ar a dtimpeallacht. Cuasaí a chabhradh go mór leis a bhabhcún goram agus a lehéadí teacht agus marachtáil in éiring. Céir díad na Ainmhithe a bhíonn seo ag deireadh na hÉireann, agus atá fós ar an uileán an jobh. Cechaí ar tháinig siad an seo a dosach chun na tíre seo. Well, bhí buntáiste faoi le ag éon Ainmhithe a bhí an snáb. Tá na deilfanna thart ar chósta na hÉireann leis na 1,000 bliain anuas. Tá scéalt agus béalaid is faoin deilf a haon chomh siar le haimseir na rómhánach. Bhí an buntáiste céanna ag na héisc agus a bhí ag na deilfanna, agus cead a gcíing acu faidir sa bhí isc acu chun snábháin. Ní hiad na héisc go bháin a bhí an bailach isce úsáid chun teach na tíre seo. Tá maidir isce níos mó ar a thuainas san isce na mar atá sé ar thalamh tírim. Agus is ar éisc is mó bhharann sé. Deirtar go le maidir isce in éiring le 10,000 bliain anuas. Ní héanaína gur maidir isce nó dabharthú a gléitar éir. Is deise go mór an glúiseacht atá ige san isce ná mar atá ar a dalamh tírim. A sé 10,000 bliain á shin ó tháinig áirithreach mór mílteach anuas an gleáin sin hall. Thug leis clocha, carigacha agus gaine agus dá gagan an lochálann seo, loch té a gunda ag Hillmontáin. Áit bhfuil neart bric a fás san isseán. Tríal me brethir cheann. Héad an ghuion níor a dúr réir agus tá an loch ina leag air. Nuair a hagan aimseir chrúas na sléifte seo, bíonn cumann na hÉireann de feiceáil thart ar loch té. Ach ní héanaí sin mar ní bheith an loch an chorbe marach gur ghearr airthro a bhealach tréin slíomh agus é a taistil síos an gleán a drón na fáilige. Ó níos ling a hagan an ealach lórach, agus cé go dagan siad go héiring sa bhóbhar chun imimecht an aimseir chrua, tá timplacht mar a bheith an bailile go héin an jobh. Nuair bhí ré na hÉireann teach an deireadh in éiring, bhí áirithreach mór a bog ó thua. Bhí éire agus sasna fósgramathe an mhóráin ag an am sin, agus bhí Ainmhithe agus daoine ná na mealacha dhéana go héiring de dhiúil cos. Ar bharr sléifte na hÉireann agus sléifte hasna a fágadh an chuid dearnach chun áirithreach. Nuair a deir an tír níos teo dás clúnte a dosach, agus na dhé sin, cruinn tearnós aitil, sailech, be, col, péin agus fearnóg. In dhé sin, nuair a bhí éidir clúdaí le cruintes na leithintí bháid siar, bhí sé bhad níos éascaí ag daoine a bhíonn seo go gairid tréis aimseir na hÉireann marachtáil ar a ggósta.
Tá crothúnas dearmhagann gur imil na farige a bhair ar sínsir an éireann. Ní raibh aon rantan na spíg sa bharige dóibh agus bhain siad anúsáid as éisc slúgánacha nás fuochain agus cuachma. Deirte gur an na báid bhíocha go seandraim sin go bunósach cosúil leis a gorach ach gur crackan Ainmhithe an áid Canamás go dúsáidtí chunan chorach a chlúdú. Is sampla maithe seach an bhéad lasta a úmpraíonn corach nar a bhíonn na duine ceart ar na maidí. Céanach mar chéile go ddíireach an chorach agus an píc a bhíoch an úsáid ag ar sínsir, a chuile hans gúil an stílíos go seo cosúil go maith leis an nós a bhíocha go seandraim sin nar bhíoch siad sa tóir ar winníní. Cé go meran an madarisce ar fortáin ó am go ham, is a réigen go mín mór an behal a fáile go has. Ar ná brahan bélan madarisce ar an tímpleacht an na mín sé giasca chinte. Seans gur slám éisc de chinálacha agsúla go madarisce seo hana féin aniu. Is áití seo hana míon madarisce a giasca chinte go rialta, agus cé go dag an tíle farigeisteach seo chuile lá tá neart fasca agus go leor le nián. Is maith an áití freisin chus na coileáin óga nar a bhíonn san bháid a tuairt ceachtain í iascaigh dóibh. Nar bhíonn an madarisce amhrasach agus é ceappa go méid a bhfuil contúir de bagart air, fanan sé ar mhar an isce a brean ó machhaid. Bhíonn an madarisce giascacha a ceann ó cúigúireach le an á lé, agus bíonn ar dáin éisgáil chun a chuid foiine bháil ar eis. Chorúgus bhíonn an tíosc itige tein sé síos a ríist a bréthir cheann eile. Ní chuann sé aon am mó. Is stoilm gur bhéon tíosc ar an lítar péiste dáthúil déag atá mar bhéile ag an madarisce an báta seo. Bíonn an chaile chomh nó an brail a gomórtas leis an madarisce. In an choréisc nó máire ada mar a glútar freisinartha, go leor an cinál éisc a bherann an madariscéir. Is má an tíoscrí agus is ionta go deo an fáid a bhíonn seice. Trí chin de chuileáin atá go madarisce sin, agus í a giascach dóibh ó bhaitin. Ní haon rud a bheith amú ar a go réisc. Is minic í a fáil ar madarisce agus í is súil a go bhága siad chuid chaníosc ar an mróch tí hain. Is minic I ceapan daoine nach mar chéile an madarisce bhíonn ar a loch nóair an áin agus an ceanna bhíonn scoiscládaí. Ach, is mar chéile an dána bhí, ach a bhain go sé riachtanach goach isce uair le fáil ag an madarisce bhíonn ar a gladach chun a chóta a chuineáil foláin.
Má bhín abhainn nó srutháin gargan cladach, bí cínte go mé an madarisce snábhan. Sin dábhach a líontar le hiisce os na beithí, agus isteach tréin cléise a hagans na madaríisce a bhí na gíoscach híos ar gladach. Mar a mín srutháin sa dúthaigh baineann madaríisce úsáideas dábhacht chun tínáil seo. Níl an airige a bhád ó ngáirí seo, agus os rud é nach chfuil éon abhainn ná srutháin garbhan áit, tag an madaríisce isteach sa dábhacht go rialta. An glasóg seo a brethir chuileogaí, agus san áit na rihann tá rion madaríisce le feiceáil an seo san siúd ar na ballaí. Ar am ró chail a choníonn fíorghail eile, an dhírí ghailach. Is a bhád thuas an áirteach a míoch cónaí ar híonseir an dhírí se haganne, agus deirtar gur tháinig siad go hÉireann 10,000 bliain áhin. Bhín an dhírí le fáil gargan chladach ar hala ferme agus go fiú na sléibte. Cónaíonn fíorghail eile sa teachín seo, ach is gan chuire a tháina sé seo. Is cod cring é seo agus úsáideann sé an simléir chun a bhealacha áilisteach go dtí an lotta atá taobhisteach an teachín. Is san íthe smó a bhín an cod cring a sealgurach. Is buailach den dhírí mánan sí hart an seo. Tá cod cring a bhd níos cotíonnta níos le heis mar a bhíoch. Cé gan ihann sé feol de gná, tá níon círógaí agus péistíní leis, agus éonn sé sméire nar a bhíon fáilarb sa bhóbhar. Crán arnáige í seo nó drain agus éon an cod cring na sméire a bhíon ar a grán seo freisin. Crónaí ón grán cail iad seo agus de bíon cod cring a bhí annithe le gairid. Tíontachaí is seo na haid brocannaí. Tá puil chuileáid bailí isteach agus bailí amach agus seo leaba a bhí ag an brok. Anna bhí an bhlána agus taringín sé amach an leaba go riad tá náid chun sé isteach fér úr sin isteach sa mrocamas. Agus tá lor go chuid costa le feiceáil an seo sin agus an sin. So bhí sé graach an seo réir. Ach tá sé deacarí deáil mar deatadís chu mé hasan sin deatadís teachta amach bhádhaid hála a bála chin teile. Ach tá neart puilann seo, tá Pálan sin agus Pálan seo, Pál Ellen seo tíomhhírín, ní fis céhéad brocannaí tá seo. Bhí siad an graach. Dar cosúlachta tá brocanéing leis na 1000 bliain agus deirtar gúil sé an pár gomláán de éir tírim a haháil gan bheileméir in éanaí bháin.
Nuair a hagan na coileáin ar a saoil san nearach, is gear gan airíonn siad míoideach sam rocamas híos faoin talla. Ach ní ligan an mháthair chuib imimecht róáda ó bhéal na plúise, agus má cheapan si chuid siad a muil, liga si bécaiste agus is gear an sin go rása siad leo as abhar síos faoin talla ríist. Seo hí an asóg choilech. Tagan an ceann seo hanús ar gladach nar bhíonn sé ina lag trá a brethe réisc bheaga a bhíonn a bhalach sa bheamúin. Sa náman tá caite shreddaína go seile nimhnach ag an asóg, agus dá dúrthaí anam deasára bheach sí cinálta leat, agus ní chaach sí seile i a seo. Sin éon fá gur minic a tugtar an bheanaí nuasal ar an asóg. Ní lánach cúpla lá ó thugann madariscan dá chuileán ó gnús go dtí imil na farige. Rugúiad a blúis intíre tuairemis 100 méadar ón gladach, áitin ar chaisiad gábhí sal ar thugann mháthair an nús an seohiad. Ní bhíonn fún ar béthar na coileáin dolisteach san isce a dosach, agus bailile go mór fannach le na máthair ar halamh tírim. A fare ar rud be a thugus isteach ar a tuile a bhíon na préacháin, ach nuair a ardaíonn an ghaí, ní maithan áitií an chladach do chuileáin óga. Nuair a hagan na coileáin óga an nús go dtí an chladach, ní bhíonn cleacht ar bithe go ar an isce dosach, agus ní higann siad ceachaí le bheitthe snámh tréan bheamúin. Híltha gúil siad a catha 600 tarthála, mar níl siad an an tuma ag go buinte seo. Leanan an mháthair a túir teorthóib go dtí go dagann siad sláán as a bheamúin. Tá droch chumar an aimseir agus tuigeann na madarisce gur buailech as na coileáin, má bhíonn siad róga ar gan isce. Ach ní hí seo an áite sábháilte chuib a ghirid. Is an aimseir steirime mar í seo smó a bhíon na coileáin a muil. Cinál feadaíle tá sa ghlaoch a bhíon ag an madarisce. Má scartar ón na chéiliad, agus mar mín an mháthair an an na coileáin a chluisteáil a gluoch, ní bheith éon chaidir bheatra agus déta díos dul a mú. Ag ardúch an fiochaint is a sin go gaotha móide mar a deir a tórá. An steirime laidú. In iscúil an Steirime Hart
tá na madríis go sláán, nó a bhfuil. Cuileán amháin atá niseice, ach céir de hárlach an ceann eile. Tá an mháthir a túirt anarach an ceann óg seo, ach bhí péreice san ar bhéad a gar an gála. Díoltha gúil si a túirt níos mó ard ar a gcuileán seo hanis na mar a bhí si gur a bhíon dá cheann aice. Ach ar imil na farige tá cuileán beg agus é básaí. Ní fis ar bág é tréis cho a ghala mú, nó ar réigen mháthir é ar wathe leis a gceann eile hábháilt. Tá an chuid seach an áin túramis kiloméadar an mhairige agus tá an madríisce an bailach seo go minic. Ní bhín éon áilte ag an gándal eile roimh madríisce. Tá is go madríisce gur fíochfar an téan é an gándal eile nar bhíon scata éanaí eile aige. Bhí madríisce agus a chuid cuileáin i gcíosca chamáin sin maidin inné. Agus mar a gurn rud a bhí isteach idir dá lín ba chógamach sin seo ríist ag an am seo ar maidin. Inis má anam socar an seo tá man éad an na gaoithe agus ba chógamach roiircagam ar a madríisce faidir a anam ciúin nuair atá sé a scían isce. An mhailart is scéal atá an seo le heisin méid a hála an madríisce agus na cuileán óga a chunig muid ar báil. Ní fis céin fágur éire chumá leis an madríisce seo trí chin de chuileáin a thógáil. Thug sí ar a bhaáib agus í a gothúla bliana nóos. Is a réigen gur bé seo an chéad áil chuileáin a thóig si. Táim se trééis bheith fare ar a gláán seo a rionmhá seachtaí nóos. Agus tá sé suléir bhfuil sárólas ag an mháthir ar an timpplacht seo. Tá mé cínte bhfuil fis maithaige cá bhfuil na puile fearr san inmhar le bheithe giasca chunta. Thart ar a gladach seo a bhíonn an madríisce a bhfuil an cuileán ógaice. Agus seo thuganí le breicfástach an cuileán. Ach níl mór an fón ar a gceann óg a bheithe pléile héisc, baile go mór, lí síos agus tite mo chola. Well, mar a níos an cuileán an tíosc, ní gá sé mú mar ísa sí héine. Ní bhíonn an tá leis a go rééis go gánaí. Bhíon lá sách fada go Guileanberg agus tá sé tuirseach.
Túr an madariscin is sé go dtí áit ina me sin an sealacha ina chola. Bé tuile ceachtain na snáb agus íoscaigh le fólam ige hamáireach agus chuile lán dhé sin go ceann bliana, mar a rinne na mílte madra dhiisce eile ar a ggósta seo ó dhearra ré na hairíise. Túla me 6,000 blian ó hin tháinig dramnú daoine go hÉireann agus thugad ar leo Ainmhithe agus síalta i dhéanach an-difriacht chun timplacht agus chohéal na naoine. Bígí ling sa chéadhlár eile. Fós malchan seo nacht TG Cahad Socraín John Joe an tairige de ícle fud a thoirí Katie sin Rosnarún a gan Písín beg agus an sin ina dhé sin sránú go de Vampire Diaries tá sé de ráis agus i de ceile brella a léine a sin ag chuig céisianaí bígí linn.